Nyob zoo na niam txiv kwv tij neej tsaa ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, cov kws nyob rau saum lub ntuj online ntawm no. Ntawm no kuv yog Vij Tsab na, kuv tuaj ntawm no no ces kuv yuav tuaj teb tshuab ob peb sob lug kws tshuab tau tuaj hais kuv hab cem kuv nyob rau saum no ib yam nkaus thiab. Ces kuv tuaj ntawm no ces kuv yuav tuaj teb tshuab cov lug na. Tshuab koj pom kuv cov lug lawm thiab tej zaum yuav mob koj siab kawg nkaus na yom, yuav mob koj siab kawg nkaus. Tab sis kuv tsis yog tham koj, ok. Ces niam Nkauj Ntxawm tawm los cem kuv, ces kuv thiaj hais niam Nkauj Ntxawm txoj. Ces koj nco qab ntsoov tias thaum lub 7 hli ntuj ntawd koj twb tawm video los cem kuv ib zaug lawm na, tab sis kuv tsis tawm tau los cem koj, hais koj. Tab sis yog hnub no koj tawm los tuaj cem kuv lawm no ces kuv yuav qab rab tuaj tawm los teb koj thiab qhia koj txoj kev phem rau ntiaj teb paub na. Mas koj tuaj, thaum no koj tuaj cem kuv mas kuv yuav tsis muab koj cov lug tso saum no, rau qhov koj cov lug ces ntiaj teb yeej hnov tas ne yom, ces kuv yuav tsis muab koj cov lug tso saum no lawm. Ces kuv yuav tuaj teb koj ob peb sob lug txog ntawm koj tus npua ua tshoob es loj loj es koj khuv khuv xim koj cov nyiaj es koj nim mus dag niam Nkauj Ntxawm hais tias koj tus npua mam li loj tas ib sim neej es koj tus npua nim muaj nqe tshaj tus ntxhais na yom. Kuv tuaj tham txog qhov no thiab koj tuaj cem kuv hais tias kuv nim no tsis ua qauv zoo rau kuv tej me nyuam thiab koj cem kuv hais tias kuv nim pluag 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 no na. Mas kuv tuaj teb koj peb nqe lus ntawm no tshuab. Kuv tuaj teb koj txog ntawm tus npua, ces tus npua ces kuv twb muab tham ua ntej lawm os yom. Tus npua ces kuv twb muab tham ua ntej, ces tej zaum koj hnov qhov no ces koj tsis txaus siab qhov no ces koj yuav tuaj hais es cov lus cem kuv. Kuv hais rau koj na, kuv yog koj ces kuv pab koj txaj muag kawg nkaus rau ntiaj teb no na. Ok, rau ntiaj teb no. Kuv mas kuv tsis muaj ntsej muag tawm los mus hais lauj tshuab lauj. Es koj tseem muaj ntsej muag los tawm saum no, ces zaum no kuv mam qhia rau ntiaj teb paub tias koj txoj kev ua lawv niam ua li cas no yom. Ces kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus na, nej koom kuv peb mloog thaum pib thaum xaus nej thiaj paub txog tshuab txoj kev lim hiam na. Yog hais tias coj li tshuab xwb es tau mus Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej lawm ces kuv hais rau nej tias lawv cov tsis ntseeg es coj qub kev cai teev txwm kab ces lawv tau mus 100% na. Kuv hais rau nej sawv daws li ntawd na. Ces kuv teb qhov ntawm tus npua no tshuab, koj hais tias tus npua ces cov nqaij noj tsis tag no na yom. Ces tus npua cov nqaij noj tsis tag, es kuv nug koj tias yog li ntawd tus npua ntawd ne cov nqaij noj tsis tag muab coj mus rau qhov twg lawm, muab coj mus ntim qhov twg cia lawm? Kuv nug koj ntawd os. Tus npua ntawd noj tsis tag es muab ntim coj mus cia qhov twg lawm, kuv nug koj. Yog li ntawd koj pom lawv muaj hub, muaj dab tsi coj mus rau na? Ok, kuv ua neej nyob no kuv tsuas pom koj thiaj coj zoo li ntawd ua tshoob es nyuam qhuav mus hais tag nrho xwb, ces twb muab cov lus xav mus rau, puas nyob Nplog teb no muab cov lus xav mus rau Amelikas teb tag na tshuab. Xav hais tias koj tus npua mas loj loj, koj tus npua es nim no ces muaj nqe tshaj tus ntxhais na, kuv tsuas pom koj xwb na. Ok, kuv tsis tau pom leej twg os. Luag hais tias, luag tej laus luag hais tias ib rab teb ib rab txuj, yog li ntawd nyob Amelikas teb lawv puas siv txoj cai nyob teb chaws Nplog? Kuv nug koj na. Ok, luag txoj cai luag nyob nim no Amelikas teb no 5000 dollar nrov nrawv saum rooj luag mam li pub luag tus ntxhais na, lawv mam li nim no luag tus ntxhais na. Ok, es koj no tus npua ne koj nyuam qhuav yuav rau nyuag lab tawm xwb es koj twb xav mas khib txog qhab uas koj muab coj mus hais rau niam Nkauj Ntxawm na, koj mus hais rau saum xov tooj cua na. Ok, koj xav hais tias kuv tsis hnov no. Kuv hais rau koj, yog hais tias nyob teb chaws no es 2024 ntawd nyuam qhuav tuaj tau teb chaws no xwb, yog hais tias nyob tom Nyab Laj teb ces kuv hais rau koj hais tias kwv tij los coob na, niam txiv pog yawg los coob na. Kuv xav tias yog nyob tod ces kuv xav tias ces koj yuav khiav nkaum qhov twg na, xyov koj puas muaj dej muaj cawv mus thov na. Hais rau koj na, tiam sis tuaj qhov no lawm es xav hais tias ua zoo, nim no seb puas tau txoj kev zoo, tab sis ua zoo no ces tau qhov kev phem na tshuab. Kuv hais rau koj, tej no yuav muab tham kom tag kom neeg ntiaj teb thiaj paub na. Koj hais tias kuv, qhov thib ob koj hais tias kuv tsis ua qauv zoo rau kuv tej me nyuam. Kuv hais rau koj na, koj nyuam qhuav los nrog Cuas Vaj Xyeej nyob tau twb tsis tau ib thiv na, ces twb mus coj peb tus ntxhais los nrog ua koj nyab lawm os. Es koj puas hlub nkawd mas Tshuaj? Koj puas hlub nkawd? Koj tua qaib noj, koj muaj peb sim cais nkawd sav, peb pom ntsoov peb paub tas sav. Koj tua qaib noj koj cais nkawd twb tsis pub nkawd noj sav. Nkawd nrog koj khwv ib cim qoob koj twb tsis muab txog ib hnab nplej rau nkawd sav, rau ob tug me nyuam sav. Tau 50 hnab nplej koj twb tsis pub txog ib hnab nplej rau ob tug me nyuam sav. Koj muab thauj tag nrho pem ko xwb sav. Tshuav rau hnab nplej ntawd yog rau hnab feem 10 es koj sau tias nplej feem 10, nplej feem 10 no xwb na. Thaum peb cov kwv tij neej laug pom li no, peb thiaj li mus saib cov nplej no puav leej yog nplej feem 10 xwb. Peb thiaj li sib tham hais tias yog nplej feem 10 xwb, yog li ntawd ob tug me nyuam tsis tau mov noj yuav ua cas. Cov kwv tij neej laug thiaj mus saib. Thaum lawv hu kuv mus saib kuv tsis mus, kuv hais nyab rau koj na. Ces tig hu xov tooj rau koj ces, nim no lawv tig hu xov tooj rau koj ces koj ua tsis tau cas ces koj tias, nim no cov nplej feem 10 ces thauj tuaj tag os, rau hnab ntawm ko ces muab rau ob tug. Thaum koj tsis tau tes ces koj thiaj hais li ntawd na. Koj paub tias koj txhaum lawm ces koj thiaj ua ntawd xwb na Tshuaj. Koj yog ib leej niam ntawm nkawd na, es koj los ua nkawd niam tshiab, niam yau es koj coj li ko na, ua ib leej niam na. Tej no koj xav tias koj ua yog no los? Kuv tsis tau pom ib leej niam es yuav mus ua li ntawd rau tej me nyuam na. Tus ntxhais thiab tus vauv no nrog koj khwv ib xyoos puag ncig tau 50 hnab nplej, koj nyuam qhuav muab rau nyuag hnab xwb na. Muab hais kiag tias twb tsis muab los yog li na. Cov ntawd yog nplej feem 10 xwb na. Es thaum cov kwv tij neej laug paub li no lawv mus saib tag cov nplej no thiaj hu xov tooj rau koj, koj tsis tau tes koj thiaj hais tias es niam tshiab ob nyuag hnab, rau nyuag hnab no rau ob tug me nyuam, 50 hnab lawm, rau nyuag hnab xwb lawm, koj sim saib saib, koj xav saib koj ua niam, koj ua nkawd niam na, koj ua tus qauv zoo na yog, koj ua tus qauv zoo kawg nkaus rau nkawd na. Tua qaib noj los nim no tsis pub nkawd noj na. Koj mus peb xim ua plaub ua ntug ua ob tug me nyuam tsis tau chaw nyob tag, ob tug me nyuam tuaj khiav nrog nim no nkawd tus txiv ntxawm nram no nyob na. Kuv ua hlob kuv tsis tau, kuv thiaj hais tias yog li no tsis tau na, yog nej tuaj ua li no tsis tau, nrog niam nrog txiv nyob li no tsis tau. Nkawd tuaj nrog nkawd niam nkawd txiv, nkawd khiav tuaj nrog nkawd niam nkawd txiv nyob, nkawd nyob tsis tau nrog koj, nyob tsis tau nkawd thiaj tuaj nrog nkawd niam nkawd txiv nyob na. Kuv ua hlob kuv thiaj tias tsis tau na. Tsis yog hais tias tsis tshua kwv tshua tij, twb tseem tshua kwv tshua tij ces nej ob tug ob tsis mus nrug kwv nrug tij nyob mas thiaj yog, yog nej khiav tuaj nrog niam tais yawm txiv nyob ces ib tsam lawv hais tias niam tais yawm txiv ntxhua neb no na. Kwv tij li mas tuaj nrog nej tham na, mas tuaj nrog nej hais na. Ua thaum kawg nim no koj hais ob tug me nyuam mam li nim no rov qab los nrog nej nyob ib nyuag ntu xwb na. Es thaum koj khiav rau pem Pham Mooj koj lawm ne, koj puas khuj puas la ob tug me nyuam ib los na? Yog koj ua qauv zoo rau ob tug me nyuam na. Koj puas ua qauv zoo rau ob tug me nyuam mas? Koj puas khuj puas la nkawd hais tias wb ua niam ua txiv mus lawm los saib neb puas mus, yog neb mus no ces peb mus ua ke, koj puas hais li ntawd na? Koj puas hais li ntawd rau koj tus tub tus nyab na? Koj mus koj tsis khuj tsis la txog nkawd ob tug, twb tsis paub txog, thaum paub ces nim no txhua yam txhua tsav pawv tag. Kuv hais rau koj, koj tias koj qauv zoo na, koj tsis tas hais yuav muab Vaj Lug Kub coj los mus hais nim no rhuav ntsej rhuav muag saum koj na. Yog koj zoo li koj xwb es koj, yog koj tau mus ntuj ceeb tsheej mas lawv cov coj dab es tseem teev txwm kab mas lawv tau mus ntuj ceeb tsheej 100 npaug rau koj lawm. Hais rau koj na, koj tsis tas yuav mus muab hais tias paub paub Vaj Lug Kub los mus muab Vaj Lug Kub nyeem na. Vaj Lug Kub tsis tau tias, phau Vaj Lug Kub ntawd tsis tau hais tias nej yuav muab kuv cov lus no coj mus nyeem tag mas nws muab cem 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 tus tod, nyeem tag tag mas cem cem tus pem na. Koj tshawb chiv keeb nto tshwm sim puas tau hais ntawd na. Ok, hu rau koj paub ntawd na. Qhov thib peb, koj hais tias kuv mas nim pluag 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 es kuv tsis muaj txog ib lub mov noj, vaj tsev tsis muaj. Koj puas pom kuv tej vaj tsev mas na? Koj puas pom kuv tej vaj tsev mas? Kuv los teb chaws no ces kuv muag tau 150 lab kuv mam los lawm tshuab lawm. Kuv tsis yog hais tias yuav pluag npaum li koj hais lawm. Yog li kuv puas pluag kuv puas tau nqa tais tuaj thov koj mov noj na? Kuv puas tau nqa tais tuaj thov koj kua ntxhais ua chaw ua hmo na? Tsuas pom koj ua lawv niam lawv txiv ua tsis tau lawv niam lawv txiv xwb na, txwv ua tau ua lawv niam xwb na. Es koj tua qaib no los koj tseem no tsis pub nkawd noj xwb na. Hais rau koj, yog hais tias nyob teb chaws no xwb na, teb chaws no es niam txiv kwv tij neej tsa nyob tod lawv tsis tuaj xwb na. Yog hais tias muaj niam muaj txiv li yav tod ces kuv txhais hais rau koj hais tias xyov koj yuav no ua cas na, hais rau koj na. Es koj twb tsis paub txog lub paus lub ntsis, koj los mus ntseeg niam Nkauj Ntxawm puag 2022 xwb na. 2017 kuv twb los ntseeg na kuv thiaj paub tau koj na. Koj paub dab tsi? Koj tsuas paub niaj hnub mus cem tus ub tus no, awb li awb, lem li lem, ruam li ruam, tsab li tsab ntse, koj tsuas cem li no xwb na. Ok, es kuv hais rau koj, Vaj Lug Kub nyob qhov twg hais li ntawd, koj ntseeg na. Vaj Lug Kub nyob qhov twg es hais tias koj mus cem lwm tus no ces koj muab kuv coj lus cem, nyeem tag mus cem ces hais tias luag ruam li ruam, luag tsab ntse li tsab ntse, luag awb li awb, lem li lem no na. Kuv nug koj, Vaj Lug Kub nyob qhov twg hais li ntawd na? Ok, kuv tsuas hnov Tswv Yexus hais tias yog luag ntaus koj sab laug lawm ces tig sab xis rau luag ntaus no xwb sav. Es luag, nej puas tau tig mej sab laug mus rau luag ntaus mas, luag ntaus mej sab xis mas? Ok, luag tsis tau tuaj cem nej, nej twb mus muab luag cem npaum nkaus li uas no dev tom dab rau luag xwb na. Koj khav koj ntse npaum li cas? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej hnov zaj video no muab share mus thoob kom thoob plaws lub ntiaj teb no, kom ntiaj teb nrog hnov thiab paub tau hais tias nws txoj kev phem lim hiam rau nws tej no tub tej nyab li cas, thaum ua tshoob ua kos nws ua li cas na yog. Saib koj twb tsis yog me nyuam yaus los sav, koj yog neeg laus sav na. Koj xav hais tias koj hais li koj chaw chaw ntiaj teb yuav qhuas koj no. Koj tej kwv tej tij nyob tom Nyab Laj teb lawv yeej paub tag koj lub siab phem ntawm koj lawm na. Luag yeej tsis xav hais koj, luag tsis xav hais na. Qhov koj yog luag tus niam hlob lawm no ces luag uv xwb na. Hnub no koj tso luag tej me tub me nyuam ua ntsuag ciaj no, koj puas paub? Koj puas paub koj txoj kev phem? Yog koj ntse thiab koj hlub npaum ko ces koj tsis coj mus nrog koj nyob kom tau na. Ok. Yog koj nim no hlub npaum koj hais na, hais npaum koj mas yuav tsum hlub kom tau. Ua niam mas ua kom tau as. Koj tsuas hlub koj cov, koj xya pem ko xwb ne. Ok. Kuv hais rau koj, yog koj xav tham no ces yeej meem tham tuaj na. Tshuav ntau kuv tsis tau tham koj, tab sis kuv tsuas tham ntawm rooj tshoob los xaus ntawm tus tub tus ntxhais los rau koj xwb na, thiab tej uas koj cem kuv xwb. Kuv hais rau koj na, ua neej nyob no txhob xav pom qhov luag, qhov es yus, qhov luag ua xwb. Yus ua no yus ua phem ntau tshaj 100 npaug sau luag twb tsis tau hais yus na. Es tsis tas hais tias yus yuav fus yus kwj tse. Koj paub hais tias koj tuaj nyob nram no na, koj ua rau pawg ntseeg no muaj teeb meem na. Muaj teeb meem twb yog koj ntag, koj tseem hais dab tsi? Es koj tseem mus khav hais tias koj mas nim zoo ua tsi? Koj tsis zoo ib qho me me li os na. qhia rau kwv tij neej tsa sawv daws paub li ntawd na, peb mam li sib ntsib dua hab tham lwm zaj video.